Tukaj pa ajde prenti odnesem. Kaj? Sheila, gledaš na radio. It's hard for me to breathe. Veš, ko se lepo peljajo. Jaz sem rešil na ladja zato. Resno, help si. Tu moramo pa zasedo narediti, da ne bojo šle predale. Mora se še mini lad, mini lad. Čakaj malo. Jaz pa delam zdaj. Hejo, zaseda. Takoj bomo naredili prepreko. Nekaj hiter moj teče. Hej, hiter moj. Hej, stav ga. Poglej, na brzice gre, poglej. Bravo. Hej, kjer moj ladica gre. Poglej, ko gre.